Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Oras ginadulong sa aton sa kalwa. serbisyo publiko. Aksyon Radio! Standby sa Action Night Patrol, makasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman ang mapalang karawantag palabati, region-wide mga palagad kita sa nabilin isa ka oras, 20 minutos karon nga adlaw Martes. Petsa Yes. Martes sa mga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan si Dandar liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa atong sining nga news team, atong sining nga mga correspondent sa liwat na Manila, sila nga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry atong sila kapolisan, Central Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang atong sila mata kagdulonggan oras sa kagabi ang atong sila nga patrol, 3 na bara patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Sugod subong, ato naman liwat gabantayan, ato naman liwat kahimulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon, sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder,
Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nani Kirao. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita update sa nasyonal kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Boylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opda magita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup nato diri si IT expert JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Syudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay sa kinaandan. Inyo alagad ang inyo siniyang kormana Aksyon Night Patrol Program, Lunes tubtob Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Radio. Ang unang naman sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Ang Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, pabakod ka nagabalansi isang sistema sa aton sining alawas. Plus, ang Evergreen Herbal Capsule, sobra ginabuhinan, kulang ginadugangan. May 7 ini ka mga sangkap ang Evergreen Herbal Capsule. Turmeric, tugabang, malunggay, amargoso, wheatgrass, barleygrass, kag vitamin C. A quality product sang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Para sa dugang ninyo sila kasayuram, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pakitaon nyo lang si Doc Crespin Hiko. Magtumar, adlaw-adlaw, sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa inyo ikayong lawas. Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang inyong mga bayan sa ato sa pagpangalaga, ginadurong sa inyo sa kalawas ng Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea. Nakahibalobla ka mo ang Dr. Alfred Pure Mangosteen Tea, maayo ini sa asma, kag sa diabetes. Inibangod mayara sang natural treatment ang mangosteen nga mangin normal ang glucose level sa imo sining alawas. That's why inom ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen adlaw-adlaw. Hindi ka makalipat sa pagpadulong sa iyo sa nga grocery store, lista ha, para nga hindi ka malipat, tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ini mga bayan sa ato sa pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kaluman sang Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos nga may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini para sa mga allergies, kag may mga katul-katul sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katul-katul. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. We will not stop
until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 9:46 na. Antes sa mga report na gikan sa aton sining nga mga correspondent. Standby sa aton nga mga report ha, gikan sa aton sining nga mga correspondent ha. Unahon ta report gikan sa aton sining nga Patrol 3, aton sining na Bala Patrol. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa paglibot-libot ni Aksyon Jan Diaz. May aksidente dira sa area sang Estefanía, babae ito. Halos nga mapusa ang kasudlan sang ulo ya. Naglalaptas dalan. Impak igurong pagkabunggo sang ano to, PUJ to. Ang nagbunggo to sa nagtabok sa dalan, may bit-bit pa itong akalan. Ano to na, bakal to sa kalan? Kasi kung ngaga pa ito tigang, may manang kanang kalan niya do. Huwaya mapusa, ulo ya pusa. Ari si Aksyon Jan Diaz, observation report sa aton siring Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Dahil si Aksyon Jan Diaz sa observation report. John, main kami, please come in. Maayong gabi sa rin kasi tutarang yung makalusor ng Patrol Car live na live kita din report sa isa namang check sa Nadrik Luntado Elia Japon Police Station number 4 no kaya dito tayo hindi maglambotan live lang ang duadrik mga bahin ang sa driver sang departure ng jeepney kag ang pamilya of sang napatay mismo sa nerek no nga babae bladri sa area sang barangay Estefanía sakop sang of course dito sa mismo sang Bacolod kaya may arang doon nagkinitay ulo kabalo kainit pang sitwasyon especially sa bahay dari sang pamilya balasang napatay kasi kagalitan gid mismo ang dari sa may jeep din di man magpahayag bala kaya ang panindugan gid dari sang pamilya sang biktima nakabonggo jeep gid mo kaya yun na base nila sa pila TikTok ka mga buka balas ang suga sang jeep mismo nagkaraptas kilid sang dalan ang pila man TikTok ka mga body parts sang jeep actually nagkarabilin dito sa crime scene kung sa eksena gid sa developed aksidente kaya mo niyang pagpati dari sa pamilya nga nakabunggo gid ang jeep kumbaga secondary na lang ito yung nagrampos to sa wingban kahit nagalabay man mo skilid sang dalan ang wingban action erek galing kahit ano mong pamilya madri kagay labi ng asawa sa driver sa jeep hindi man niya mag-ako karatag man sa iya man mismo sa legal statement kagay argumento tob na nga doon may pila kapag sinataanay brother sa lugar mismo sa station number 4 kaya di nagkataw din pamilya ari man dari ang driver sa jeep ang pamilya sa driver sa jeep ari man dari ito mo nang rason to Pag-iwas ang driver sang jeep na ang driver sang wingban aramanda ay sorry ang driver sa wingban ari man dari actually Naraman. Anyway, hindi na siya halakaralisay dahil kagapu isay kay itugyan ta na iya sa traffic investigator bago siya sa kaso. Ang makadetermine mo na yan, traffic investigator, hindi sila yung concern na mo. Galing kay kabalo ka lang basta mo sila ng sitwasyon medyo init-init ko wala ang magtimbang nga bahin may mga kakatabog nagsurekil sa nga doon hindi ba na mga sakto pagpayag ilaman mismo nga mapagpaano nga mga mensahe anyway I think doon nakatapos sa dari istorya ang sa magtimbang mismo man nga bahin ang sa may kaya nag-istorya dari ang bana mo nga sa Eduardo Banasang napatay si Ma'am Elisa Kagalitan ang yabana si Eduardo Kagalitan nagsanerek ay sa mga driver sang jeep and then ang driver man sang wingban nga si Brian ano to ni medyo ko ang ngala ni Brian nagsanerek hindi siya taga Bacolod si Brian mong taga Cebu ni siya driver lang siya galing ka wingban Brian Onasiman 29 anyos ang sa driver so direct
kagang driver diri isang jeep pala kaging kilala kay Eugene Macamusido, Okay. 42 anyos. Kung nakita natin kinarin sa sitwasyon sa lugar na daan, pero timong amo na balik sa ibang nga doon na ilang impact. Pero wasak yung ulo ya sang biktima sa napatay ba. Ang kinadatot kinadreo ang almost ginagkaragwa at ang utok yung sa aksyonarek. Sa naguntad yung aksidente. Ari na din ang salakyan actually sa lugar. Ari din jeep pala. Nagkakyan ilang sa kaina. Okay. May jay sa Diretso Burgos. May plate number FWF 747 aksyonarek. So sulod diri istorya diri si Sir Garong na I think mo ang ilang traffic investigator sa nga kaso direct. Ang istorya yung amay na amay mismo diri ni arada ang banagali ni kagalitan. Tawag nga istorya yan kay bago lang sila lins babaw. Pero matabo diri ang duha ka driver kay total do wala may magako sino ginakabunggo. Ginpreso gid sila nga duha sa custodial facility sa police station number 4. Tawag gisulod gid sila ya sa selda ang sila rin. Tingwa na ton diri nga malapot na ining bana liwat. Bana sa napatay. Napatay. Si kagalitan ang sila rin. And magkuha na ito na statement to Sir Garong Serman. Okay. Traffic investigator. This is Serman. Okay. Diretso pa sa likod? Sa likod pa si Sir Garong. Ito si Sir Garong. Kung nag-investigate. Pwede si Sir nag-alibot. Pwede si Sir wala pag-urok siya so yeah pag sa may pamilya naman dito sa driver sa sa mundo so ari sa tinya tumangan ang banagin mismo storya pa man sila sana nag-tayo nanon sa sinasunod ko na diri mga sitwasyon sa may lugar. Pero tungtuwa na ito nga mapanis ang statement ang sub-investigator. Okay. Kaya sila na yung magka-investigar mong kung sinugid lang ang matutuot nga nakabungko aksyonerek. Sa babae ito kay nangagintrantis na gano'n mismo ang kamatayan. Ginaobrado rin sa mong lugar. Ginatunga. Wala sa ginapanugutan nga maglapitan na ito rin. Kaya ito na maglapitan na natabo rin yung polis na ginagpatunga aksyonerek. Kaya nagpubong sa ila kaya dumagda pinapungulay na gina sa lugar mong tiyan mo na nga kung nga ginaobrado rin sa polis. Kaya ginapapalayo nila ang doon sa mga side aksyonerek. Dito pero ibig niya po na kung hotel Garong. Okay. Sige, sa Japon. Sa karon na try na to na putok sa Japon. Sa ato nga magkaksondri ang sitwasyon sa area sa police station number 4, no? And right mo to, gindala na to kay nasa may Poninaria ang bangkay diri ni Lisa Cagalitan 42 anyos. Actually ang ato ni information initially is nakuha nagatabok sa dalan. So, mo ito pa mo kasi, bahas na natabogin. Nagtabok sa dalan, actually, kay sa tubad na dra, o ko sa tabok, aradang ihabaligyan, blado karinderya, kalanaan, okay. Aralan sa kisang dalan. Ginarin tahanan nila, actually, ang kalanaan ngayon na. And then, pero sila niya, dito ginisyo na katiner, so may purok araw, para kay Vista Alegre. Dili naman sa sunod sang Bacolod. And then, pagtabok Jackson is nakitaan amotong na bungguan sa initially una sa isa ka departure ng jeepney pero confirm pa na naton kung ano ginanatabo and then pagabunggo naigo man to sa isa ka wingman amo na yung consolidate naton yung information nga natikon kaya interview naton ng both kay Eugene kag ining si Brian di ko consolidate do amo na natabo sa and then after dito impact posible bala na pagkabunggo sa wingman amo tungkol nga na wasakin ang ulo sini kay natumba ka mong sa duta bala pagtumba mo tiwas ulo pero ang katigalaan to nga way to nabuka gid balang iya kolon nga bitbit amo tong ara sa paterang Japon action na Eric na ginapayta dre kay gusto man lang isang pamilya gadri wala na mo to sa ang bulig financial bala para sa pagpanubong direct sa pag-ikotar nila kinahanglan ng iban pa action mismo nga pamilya mo ginapayta nila man no dre ka ginapayta nila sa mga involvado sa aksidente at corona nga gabi action
So, pa mo na ang pinagkaroon natin nga update ng situation sa areas ng police station number 4. Kaya ang driver, duwa, why comment? Ang duwa ka driver nagpara to sa statement, no? Kaya na si Jujin na tagnasang statement di Action Direct. Pero ang pinakauli nga nagatag si Brian, amo ning driver kawing bana. Pabati nato sa tol makasyon lipot na gining statement kaya wala sila nagbuya sang duro gid lang information Action Direct or lawig-lawig gid nga statement sa ato naman ng mga ka-aksyon. Ari ang pagpayag diri kay na ni Brian Action Direct. Ano nangyari ba? Doon sa sino nakabundol muna? Yang... Tapos, ano nangyari kanina? Diyan pa sa pagpagtunggol niya, na sigurong ko, tulong ka. Pagpurong mo, nagawa sa babae nga, pero nagawagawa mo, napaka, so, hindi mo. Wala ko pa na upat na akong karga. So, sa kanila, di ba papunta ka lang sa ligo? Pero nakita ko sa gitna sa babae, hindi nakita. Nakita ko siya na dito sa gym niya. Dito rin nakaulo yung gym. Nakita ko. Sa mobile, nakikubil sa ligo sa babae. Sila naman ko ba, banday, ang ganda na ako sa kasada matulog. Yung lugar, ano yung direksyon ng babae? Saan siya dali? Yung nakita mo siya sa site sa... Actually, kamat ang pagpaig ni Brian kay na samtang dari ito sa may gwa sa station ginagawa sa nato nga daw sang statement man para makatag mataksyon na direksyon iya na madring nga bahin. Pero ang amay tikay na pero tema tong kakibot plus ang amay para sa sang bana aksyon na direksyon wag ka baloya nga nabungguan na galing iya dring asawa ang isa man isa ka ano mong driver plus sa departero nga jeepney ining si Eduardo aksyon Eric. Ay guli. Crowded lang kay Naxorex sa lugar. Amo to nga hindi kami magdebatihan ni Sir Eduardo pero sang sa area gito mismo man sa may barangay Sipania sa naton gingkuan sang iya naman nga statement Naxorex. May pilaman ka mga pumulyo kay ina dito sa lugar nga nagatagwan mismo sila pagpabutyag diri. Right after naton nga na palayad ang sitwasyon sa may area gid mismo sa may lugar dito Naxorex. May ara sila mismo man nga mga sesyon tila nila diri ka mga ginapalayag para kung paano gidla nagluntad ang iniman nga aksidente karon nga gabi aksidente. Okay. Pero update na naton karon sa aton nga mag-action bulabantay lang kay kuno ka to sa statement karon di available na ang linya ni Sir Garong sa police station number 4. At least ma-plabot naton sa aton naman nga mga action event ang sabay sang pamilya man sang mga ibang pagkikabarbado sa sekretary ng karon gilabang gabi. Okay. So, para naman ang sitwasyon dito sa area ng police station number 4. Namin ito pa rin po, palibot ng surad, ka tin-out sa atong tulangitan karon nga gabi. Doon naman ipadiwaan, magulan, mayo, nagabot siyempre kung maglulagaw ka ba. Kaya lagi ka nag-drive kayo, inay ka lang gito, ang mga jeep dito, kasi nung bali, naman. Sumpit na nga lagi, nilak, surad ko. Pero anyway, sa ito siya mag-aksyon, panumdom lang. Okay. Balik ka sa Action Jan Diaz na uto ng sining linya Action Andre, no? Muna ko sa ang silente, di mapulong, no? Although, ngati, daw sa part sa pamilya, sila napatay ni tiga, kung sila lalain sila, kati patay dito yung biktima mong Action Jan? Yes, Action Direct. Anyway, panumdom sige apon sa totalan nga mag-aksyon nga naglabay. Dira sa dalan Rizal, bala, magipang chuk dalas nga sandalan. Basta kibot sila blakod da, sige lang pagpadalagan, kaya gulpi lang nagbuo-buo ka, nag-umpok-umpok ang salakyan nila. Kaya maging pang buo-buoan, takray sa Rizal, ikayo naman ang dalan, dira. Okay. Pero pagkarumdom na, tondo na ligal naman itong mga pinuweg, yung brother ko, mag-aurang mga last quarter of the year, sigurong dugin na construct man dira Action Direct. Kagpwesting traffic, pero subong doon sa ubos-ubos, ginamatamat naman dira nila. Na may buo-buo, subong, lalauman yung dason, kututanay na naman dira, kung ano naman dira construction or mga improvement ang mahimo nila ang sarili kaya ipatuman o kung ipatagay nabi
dala sa mismo sa area sang Dalan, Rizal. Dahil sir na so wala pa man tapos ang kinugtutanay na Okay. sa may dalan ang pagpamtang sa mga tamburong ang kunapon pwede ginapilitin siya sa aton tanan nga mga kaksyon mga motorista ila binandra ng labay kagulong bay bangga kore kung barangay man silingan kung nagasakay man abi di pa zero nga salakyan mga double time mga series nga ruta padulong gid east direction gid halin sa may Libertad Public Market or Hirnais mga kaksyon dire-diretso na tinang pila ka mga mga sitwasyon nga ito na-obserbaran ito sa tinakadugaman of course may dako mga epekto sa pagpanakayon sa mga motorista sa palibot sa sunod sa Bacolod Action Eric. Karon nga adlaw ongoing Japon drink pagpatikayon o pagkasasambay sa operation sa mga kapolisano do recorded do duwana isa ka station number 7 sa Timpano sining gabi do nagkasasang anti-illegal drug operation ang area sa police station number 6. Okay. Check naton karon kung pila mga recovery sa aton nga mga kapolisano action Eric. So pamalo konstitusyon sila diri sa police station number 4 karon gila mga gabi mga ka-action naton diri Sir, I don't know kung Sir Garong, it's available at sa tupad na po Sir Garong. Okay. Sabi Sir lang para matapos lang niya. Anong ranggo ni Sir Garong na? Sir, may initial lang Sir. Kung initial, kung natabo kayo na Sir. Initially dito sa accident Sir, ano ko nung sitwasyon sa lugar Sir? Kaya nakatabok ang biktima, ang nalabot sa jeep. Kung nalabot sa jeep, gijagli, yeah. posibilidad na nalabot man sa kilid siyang truck. O sa kilid, doon nakahamboy sa kilid siyang truck. So paano kung nagsunod doon na itong ulo? Doon na buwasak itong ulo? Yan, wala sa impact ang jeep niya. Nakita kang naglusok yun ang nagtapik, nagpalpilit yun ang bumper sa jeep. Napilit ang victim sa bumper doon? Naigo sa bumper. Sila mo nang kumparar ng dawa sa ulo ng tao ba? Okay mo naman todo ginenta. So anong disposition sa duwa? Prisuon din sila yung duwa, Sir? Kaya sa matter of procedure, temporarily maditing na sa pending siyang mga sa pamilya. Pero katuyanay naman ng pamilya, Sir, no? Kung may initial naman silang istoryahanay. May evidence, Sir. So far, daw wala pa sa kapansin na. Pero ang encounter, ang istoryahanay lang, ipatigayan lang na nagpapalong stasyon. Kung whatever kung mag-progress, ang ilang regard sa ilang disposition, ispiton na yung pan sa pamilya. Okay. Sir, Master Sergeant, Sir? Senior Master Sergeant. Ano first name na rin, Sir? June. Senior Master Sergeant June Garong. So, thank you, Gitsara. Sige, kay may nga gaong. Actually, Sir Garong. Okay. Kuala na ito niya gamay nga tiyempo. At importante, may ara sa gamay nga statement. Gani. Nga nagkuha sa iya, actually, ang ilang initial investigation, jeep yadya, ang unang nga nakabonggo, hindi naka-impact sa wing van. O gali lang kay T. Amo to, siguro sabi, itong impact. Rason kung nga nawasak itong ulo, actually, sining babae, si Lisa Kagalitan, actually. Ito sa investigasyon ni John T. POJ, yung nakadarasat siya, kanakabunggo, yeah. Oo, kahit yung bumper ko, no, dito ginagtapik ining, ang babae, ang biktima, Black Sonorek. Oo. Tao dito ginagtapik. Amo to nga may pila ka mga suga kay nato bala ang sa may Nagkalabuka ng suga dyan, no? Oo, nagkarabuka, nagkarabilin to kay na ang cover sang suga bala sang jeep. Tao sa dalan, gid kay na mo to kay na nga hindi gito pagpatandog ka pamilya man sa nga bayan ni Kagalitan. Kay gusto kay ilay pagpati ang jeep gid kay may nagkarabilin to nga mga mga parts sa mga buka bala, no? Amo na sa reka ila gito man mismo nga amo na ila pagpati kay Top Dere, kaya mo na statement sang Police Sir June Garong, Senior Master Sergeant June Garong, ang Top Investigator sa Police Station number 4. Importante di ko sila pamilya nga nagaan nila ang kagayunan nga magkainon-anon magkatagbalas ng pagpalega kong statement gid action direct ang pamilya kadto may ara dira nga agreement di wala man kuno sila so far nagkalabot sa ato na naman nga susunod ko nabi nga kasugtanan kung may mga agreement dala kang financial diri pero kay part sang procedure action direct kinala pisuon ang duwa ka may balbado nga mga salakyan action direct. I heard nga may ara daw initial settlement na may matabo. Initially, yes, may ara initial settlement.
kay daw willing gito yung action direct ang sa bahay naman sa San Miguel. Kaya actually yung driver, iblas ang van, Oo. iyan ka San Miguel mo, nga nagadeliver ba? Okay. Sila willing gid sila. But I don't know on the part sang pamilya ni Judgen action direct, kung may ara man sila action direct nga ano man nga action so, may agreement na sila balang mabulig na lang action direct. Okay. Check tabi si tatay. Basta may initial Tay, sila na ikaw ang talks? tay Judgen, no? Ikaw ang tatay, isang driver sa jeep? Magad ko na. Magad. Ano ko ng plano nyo? May settlement ka lang? Ibay na sa okay. Si ang sawa na to. Pero may settlement ko, no? Wala. Balo ko na nung settlement nila, no? Ang namin na pamangkutol mo yung asawa? Ang bana. Bana. Bana sang... Pero ang sa inyo part, ang sa part wala sang driver, papulig yun sila financial or amo na ilang ano? Papulig na niya. Financial? Okay. Para sa hindi ma-help man sila. Willing man sila mag-help, no? Oo, willing. Kinatuwagan nga side. Willing mag-help. Ang iya sang sa truck. Sa... Hindi may mga insurance na. Gani, ang truck na insurance. Parang may Walang insurance. problema yung may insurance mo gali. Hindi mo nakadalagan. Hindi mo na ma-i-reslot ang LTO kundi... Walang insurance. Tapos May ara, EJ. Oo, may sila. Tayo man. Check this as well as this. Matoksalit sa mga insurance mo na. Feeling mo ko naman ang matoksalit. Asang nga bulig silang sa. Sige kasi pa sila Sorianay. Sa Senior John Garong, wala pa natapos dire. So, may katuan naman itong adult of tinganay. Ilang bala sa laksyan. Sige, Danay. Sa gidanay lamang ko na, galing kiti kinanglan, yun kinang President sa Traffic Investigator for processing action direct. So, pa mo ng pinaka-sitwasyon dire, no, sa Season 4, ang aton update to, nga nadulong man natin sa tumagkaksyon kista, ingagaw ka nila po natin si Police Senior Master Sergeant Action Direct John Garong sa Police Station number 4. Okay. Nakaksyon ba tayo bagaw sa baliktad tipon sa patrol karang lamang nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasubutan na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na John Diaz sa Third Abit Live Report dira sa may Police Station number 4. May mga initial talks dira, no? Hopefully nga istoryahan lang inang aksidente nga natabo. Pwede depende mo na sa both parties mo. Iti kung kaisa may mga instances giman nga wala sang ariglohanay nga nagakatabo, no? Pero ti apisar pa sina. Ang importante nga ara ang driver, ara man ang pamilya sang nagkalamanan nga napatay da, no, sa aksidente. Sa nasiling na ito, gyado na sa kay Sir Garong ang pag-usisa sa insidente. Porque klaro ang bal ni Sir Garong at yung isa sa mga nag-cause sa pagkapatay kag aksidente sini biktima amo ang pagbunggo sang POJ. Dati ang unang report damlag pa wing ban kuno ang nakakuan ang dalasa ni kang nakabunggo ipong investigasyon niya ni Sir Garong POJ ang dalasa sa biktima nga nagresulta sang iya sinay kamatayon. Napatay mo nga daw halos mapusa ang ulo sang biktima sa among aksidente. Report na aksyon na John Diaz, kinadulong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ilikalidad nga mga medical doctors. Kadtui, pamasari na aksyon GE Esteban Building, ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakalang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo masaktalin balatian nga napayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sang Life Extension.
Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang botika ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Lab Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, Lunes hasta Biyernes. Upod sa kalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, Pamasyari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ang report mo ni Action John Diaz, kinadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus sa Coffee Mix. Mga busing na kay balubalakan mo ang isa katasa sa Santon Plus Coffee Mix. Makatag inis ang vitamins, minerals, kag insoluble fiber. Makinanglanon sa atong sining alawas. Inibango sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala nga maayo nga source sang insoluble fiber. Nga makabulig ini tinlo sa aton kolon o kon tinay. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night Patrol! Dahil lang kay buhin-buhinan tanay ang load sa atong sining mga greetings sa atong sining Facebook Live, sa atong sining live streaming. Kagawad monitor ko din ni Otol Tony Barayoga ga shot gamaya. Alinini sa kay Agustin Barayoga ang pagpanamyaw. Monitor lang kami diri watching listening from Barangay Purisima, Banwas ang Manapla, halin kay Rayjan Tan Villalun. Mr. and Mrs. Lowe Di Paulan family, sang Dunganon Boys, nagapaurok-urok man sa Action Night Patrol program. Si Mami Elsa Berry, kag si Bradji Dilag, Toto Buknoy Araman. Si Mabel Istrubo, Araman ga monitor. Check attendance man si Roel Lanawan si Roma. May gabi ko no kay Sabrina, alin kay Butchi Sison. Sa kay Davey Minor. May gabi dala kay Sir Davey Minor. Mr. and Mrs. Ramon Caglila Taton and family, happy listening. Sa kay Mr. and Mrs. Remo Clarita Tampipe and family. Kay Toto Clark Tampipe, tanan sang Gardenville sa Division, Barangay Tangob, nagapaurok-urok yun. May gabi, Sir Eric, confirm COVID Kuwait 69 na. Siling ni Cheryl Chi Kampa. Halo ka da, Tamya ko lang dara si Jobit Lombre, Nene Midel, Soset ni Menso Tanan, Dakotan Dako, Silay City, alin kay Fernando Lombre. Sakay Lisa Ramos, Ilon, Araman. Sakay RG Sol Roping, sakay Mr. and Mrs. June, kag kumarita Ronalina Solinap, sa mga bending boys da, sang RG Sol Roping. Dara sa syudad sa La Carlota, bao nagapaurok-urok siya ho. Si Butchoy. Tamya ko lang akon bata si Shane Benz Bocabal, kag pamilya Silva sang Barangay 16, alin kay Razil. Ang panamyaw
sa kay Red Pax de la Second, may gabi. Sa kay Mr. and Mrs. Frankie Alojado and family, Ed Lumugdang da. May gabi nila kay Migoko Ed Lumugdang. Mahal nila nga pag paurok-urok sa Action Night Patrol program. Si Philip Laurente, Araman check attendance. Happy listening sa pamilya Magalona kag Borneso sa Barangay Kabug. Alin kay Gemela Magalona Borniso. Sa La Carlota, tamyaw lang kamo ni Cathy Veer. Mayo lang dira nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Sa kay Toto Elmer Faryulin. May gabi dira kay Toto Elmer Faryulin. Kapaurok-urok sa si Mr. and Mrs. Ernie Encarnado and family kag Toto Pons. Baos Toto Ponso. Paurok-urok isa sa Action Night Patrol. Toto Ayan Fred Solas. Sa kay Miguel Bata ko nagapamati man. Sila ni Sir Agustin Barayoga, Albert Kaluoy, Araman kapaurok-urok, Gary Litranda, nga nagapanago sila balay. Kuno ginatamya ko lang ni Glenn Noel Lozana Ularte. Kay classmate Noel Ostrasda. May gabi dila kay classmate Noel Tumangan Ostras. Nga pinamanta Sir Leila Buas. Siling ni Glenn Maniego. May gabi dila kay Toto Glenn Maniego da. Gapamati kami Smiley Bingbing Kaglab sang Paranaque City aling kay Herrick Merasol. Sa sumaga raman si Eden Medina o gamonitor man. Amo man si Manong ni Story Escobido. Puwerte ba? Gapaurok-urok ha. Sa Action Night Patrol program. Sa Sitio Lupa, Barangay Sagala, Castellana, gamonitor si Raymar Hicano alias Go. No? Happy birthday kay Francis Miligen alias Musoy. Paurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid ha. Kids, good evening. Musta paurok-urok time for my family. From La Castellana, Leo Shokon Perez, no? Kami ako nilang abyan ko sa Panokoy, si Toto Boni Ignal, kag si Guard Nonoy Romero. Sula sa ating samtala nga pamati, kuno sila ni Toto JP Ahina. Sa kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and family, malang dira nga pag paurok-urok ka pamati sa Action Night Patrol program. Pamilya Leonidas dira sa may sitio Pait, La Carlota City. Ginatamya ka mo ni Yeye Leonidas nga Singapore. Mayang gabi Action Radio siling ni Ebsmart Tadios Salcido. Si Alitz Alfabeto Araman ga paurok-urok man pamati sa Action Night Patrol program. Salamat gid no sinyo dira nga pagpaurok paurok. Sa kay Glenn Noel Lozana Ularte, tamyaw lang si Gary Litran. Sila dira nga balay baw naga pamatigid sa aton sininga pagpangalagad. Action Radio Philippines, starter time alas 10:20 na. Kada 6 ang oras tama. I-check tango na report Action Henry gikan sa aton sininga ma-correspondent. Standby sa report ni Action Percival Villamora. Unahon ka na si Action Roger Gotib sa natipo niya dito nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry dira sa Northern Negros, no? Kay classmate Merly Dolido Mangalianes na mayang gabi, no? Sa kay classmate Merly Dolido Magallanes. Kaya pa urok-urok si classmate to. Musta da ang Singapore met sa kwan sa COVID-19?
Alo lang kamuda nga mga Pinay kag Pinoy, ha? Kay kabudlay sang kwan, kabudlay sang sitwasyon. Ito katasig sa pagsaka sa mga biktima ng COVID, no? May gabi Action Radio from Dumaguete City, Amzi Bucafigura, Olgasan, Gapa Urok-Urokid, sa Action Night Patrol Program. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Roger Gote, line number 2 sa report. Diyan, may gabi, please kami. Yan, sa action na may gabi sa ito mga aksyon sa atong sila nga mga balita sa pila ka mga follow-up report man matulotaway man subong ang blatter interest ang kapulisan. Panahon na musta da? Ang panahon di subong aksyon Ginot? medyo Mapaan? magulo ginot. May magay mapaan ko no kay good nga hindi makasalir ang COVID. O, gani man. So, kasi lantaw-lantaw basta gani lapaw siya o mag-abot sa 26 degrees Celsius hindi siya kasaler pero tinapat palayo lang yapon niya termi ang pagpanginaw. Nan. Paghugas ang kamot bala. Nan, sakto gina. Siguro advice ko man nga parang natin malayo makita sa pasmo. Oo. Agon nga hindi makita mapasmo aksyonerek sa aton sila mga kamot pagkatapos panglaba hindi manginaw. Nan, mga titirata da. Kaya kung manghinaw ka ba, silaban ka wala sa pasmo da, no? Kaya wala ko, ay naman kikinanglan manginaw ka kay ang una-una ate nang laba ka naman mo. Oo. O galing kay Mayara, gidya siling niya, kuya, gapang laba ko, gapang hinaw ko Japon. Ito nga, niya kay ginagamit ko, washing machine man. Oo. Ate, kinanglan, manginaw ka. Panginaw, kagid kay budlay kung hindi ka manginaw. Oo, galing wala. Oh. So anyway, ito mo nang gina-advise ang ato Department of Health. Kasi daw, medyo ka kurbahan. Bara nga, ito ulit mga baytanik blano nga. Tungod lang daw ka, lantaw na ito na puro naman COVID-19 ang balita. Oo. Ang ato mga baytanik blano sa pilar itong mga kauturan, hindi na ka mo mag-obra sa mga senaryo na nga daw pakurba ko dito mga tao. Matandi blaw. Magsige pag ikapo sa Facebook nga muna na ablang at yung siya, wala ablang kamaturan. Te. Amo na nga to, sining dapat kita ya, sabagay, tidiri karoon sa sunod sa Cadiz Actionerek. Oo. Nag-declare na yan si Mayor Salvador Balingis ka natin kahapon pa. Kaya pagkaban sa mga event ba lang nga sa liyan, nag-compose, halimbawa, sa mga sa kagatos sa pataas ng mga crowd. Oo. Hindi na pwede. That is why nga sunod galing sa iya nga ang graduation right. Iwato na lang saya. Bali, wala na sang event nga sila nga magtingob pa sila nga daw mag-hakot pa sa damong tao. Gani man. So, sa iya sila nga pagpayag kung graduation na libawa, kada section, para sabi na rin sa isa ka sa Central School, 18 ka section, mag-graduate na, yung mga 1,000 na kapin. Nan. Ang imoon sunod sa iya, nga mag-graduation, yung pinaka-last day ng klase, sa room na lang. Sa kwarto na lang mismo mag-iwat sa graduation. Wala na sang mga sok-sok-tuga, wala na sa mga lambal pa kay mga guest pagid sa mga sa depend. Automatic atag diploma ang teacher advisor. Amo na ang graduation. Mo na siling. Tapos ang katarana, di mo lang tal-tal aksunerek. Oo, tal-tal. Tal-tal. Oo. Siguro ko Resma sa April 9 and 10. Okay. Sa Biyernes Santo, may tal-tal sa diskarte. Ga-practice na ganyan mga cast. Sino mo? Oo. Ang madrama, bla. Tiga-practice na kadahapon. Pero tungkol kaya yung cancelled man, hindi na pagdayon nun, ang mga
nga taltal. Nga aktibidades sabi nga ti pagganong pag sumemorar sa ginimo sa atong sinimal nga Ginoo. Okay. Sa siya na lansang sa cross. Hindi naman madayon. Diri tali ginadayo man di sa sudan sa kadis mo. Di sa mga attraction yung Scottish, no? Oo, dahil siya man na di siya ginadayo kay bante daw alos permi na di ba taltal. Although nga itong mga pataltal itong mga tao sa mga nga palansang gidla. Oo. Nga tutori palansang gito yate way na kilamatay na to sila. May mga ara sumong nga daw sunod man nga pamilya na bata nila pero way nga palansang gid. Oo. Nga paigot na lang. Ati, para sigurado man, hindi sakit mo sa inyo. Kaglaso ng taltal diya sa amon, inabutang na iya sa Cadiz Arena. Okay. Para siyang naligad ko nga gisugdan na sa mga last 2 years ago. Ang primero, gibla pagkatapos ang natapos ang amo de Cadiz Arena. Oo. Dila gibutang ang ining taltal nga ito sa paglansang sa ang Ginoo abe nga sa din pagdumdum sila nga senaryo nga okay. Ginoo ya. Oo. Damdamo gito yung nagbatikot sa to kasi nga taltal ni nga ara ya sa sulod sa arena aircon ang ginabutangan. Okay, le. Siling ko to galing sa programa kundi sa FM Black. Siling ko, ang ina sa nga tion, pag dumdum na daw, reenactment mo lang na. Pag reenact sa ginimo sa Ginoo, mas nami kontra sa arena, kaya mati makapungko mayong tao, kag handong, sang ka dira sa init, hindi makakonsentrate ang tao, pamati sang 7th last word. Kaya man ang last will at testament sang Ginoo, mo ito yung importante mo. Ang iyab lang agin panghambal sa cross pito kapulong to. Oo. Nga patawara sila. Diba mo na. Tapos, upon kay ka sa paraiso. Dason, anak karangi mo iloy. Dason, ano pa tong iban nga, di ko kami mura siya. Sila nga ginauhaw ako. Dason, natapos na. Dason, ginatugyan ko sa imong ako ng espiritu. Ini mga pito kapulong nga ni. Amo ni siya ang pinaka-importante sa tanan. Tao, tayo mo na nga diri sa Cadiz Arena, ginabutang. Pero this time, na-cancel gid. Kaya man, tungod sila yung COVID-19. Tao, damo mga gadiring nga, pwede ka magnubo sa butang diri sa resolution number 2020 na 001, series 2020. Oo. Suportado ini sa enforcewan din isang declaration ni Presidente Rodrigo Duterte sa proclamation number 922 ang pag-declare nga ari kita karon sa natawag nga public health emergency, state of public health emergency. Ito mo na siya ang amon diretso no sa kay Mayor Salvador Balingis Escalante nga kaya hindi natin pagulaton nga may isa anay kaya man silisiban wala man diya sa aton nga alam mo gina. Pero suno iya sa alkalde nga hindi ta pagulaton nga magsugod sa isa kundi sa wala pa. Dapat ato gipunggan nga wala gid. Kako may ara gid maglalan dalasta. Hindi mo naglaptop pa. Okay, banti ka mudlay siling nga ara na mo papagihot. Kundi nga wala pa tamigo dapat ato nangadaan nga preparahan. Pero so far daw wala pa man niya sa kasilasyon sa klase dari Aksunerek sa student sa Cadiz. Good. Bumala na mga event kasi nagalantaw kasi maghakot sa mga tao nga wala sa kabalo kundi nagalalin na mga lugar kag abo na yung dumili ginban subong dari sa syudad sa Cadiz Aksunerek. Now, sa pila na ka mga balita nga ito, sinibadalo si Matingon, file lagi ng kaso ito kag itong nanakpan galing sa drugs. Isang nito ka high value target. Pero sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, itong si Darrell Gorepso, i-Gomez, 26 anyos ng edad, kag silin na to residente sang Purok sa Clearheart, Barangay Sonport. Kahapon lang, file ang kaso kay Mansang Lunes sa Sunerek. So, ito why gito na yun kon siyang Lunes, sabi naman dito file ang kaso kay man ginapabot ato ang resulta sa crime lab. Nga
ginahulat-hulat nga mo tani to kasi kinahanglan mo ginawa file ang kaso mo pero sa hapon pwede lang gali ma-email bla. So tapos nga tabalo ko gamiton gali na to niya ang bago magtingnolohiya karon dasig man Japon so isa magulat ka pato nga magbiyahe pa yang isawo biyang isliyo pakadto ka magpadala pa sang result. Basta pagkabot ito ka balaan nga inagaliya araw ng result positive pwede na niya ma-send ito email pagkatapos pwede na rin ma-file ang kaso kasi magkanto yung station drug enforcement unit member tagduha man lang kabilog may nagkalabilin man din nga rin nga nagupod sa operation na pwede sila man ma-file sang kaso. So again, confirm na ni Police Major o Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto sa aton nga interview. Yeah, Roger, ang case no, nahabol din kahapon. Actually, on lead si Fiscal start today. Bali, nahingagaw gid na last hour na kahapon. So, ang case for violation of Section 5 and 11 na pagiging agaw in case proceedings. Actually, high value target natin to subject. High value target po, sir? Yes, Roger, based sa category na. So, high value target ang suspect sa ginakuhaan to sa sanganom tanan sa sesing Shabu. Now, kapon man na-release to ang bayaw nga nagbuno sa bayaw ya, si Bobby Kibite, 28 anyos sa edad. Ginbuno, yan ay ang iyang bayaw 30 anyos, itong si Rolando Sernal. Sisilin ko na nung kaso, sir, ma-file ayan ini. Sisunod sa iya nga ang kaso to, actually, referable man lang sa barangay. Kaya ang pila sang bayaw nga biktima, ara man lang sa yan na walang abutkon. At ginubog man lang ganito ang rason kung nga nagbinonanay sila sa nereksan tong Sabado sang gabi. Kahapon nagkagwa man sa ospital ang biktima nga si Rolando Sernal. Daw la sundanay man sila nagkagwa man sa presuhan man. O, dahil lang, kinautod si Kwan. Action, Roger Gutierrez. Jen, utod ka? Yes, Action Eric. No? Okay. Why ma-file lang kaso to kay reparables barangay mo lang ito? Actually, ito muna nga bala ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto nga ang investigadorya. Nga kung gusto ya sinirek siyang pamilya nga mag-file gid sang kaso. Okay. Pwede man nga ma-file ang kaso. Galing kay tungod sang tawag nga reglementary period. Kasi wala gid ma-file ang kaso kada kagwa. Sundan na mo lang sila ang bayaw nagkagwa sa ospital kapon sa aga. Ang bayaw naman nagkagwa man sa presuhan kapon sa hapon. Gamay mo nagrupilas to sang biktima ko to? Gamay man ang pilas siya pero ang pamilya to gusto man to mag-file bang kaso galing kiti mag-istorya na man. Sabagay nubog na ganito no? Yes, sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto sa status ng kaso. Actually, ang case, kay nahulog to sa slide pagid, kay minor ang sustained injury. Ang recommendation natin ay 5 gate, no? Kaso lang kay ang reglementary period to be nalaps na so far sang isa pagid kahapon, no? Nagadepende na pag isang case depende sa complainant na mismo. Kay although ganing case ito, suppose repairable pa ganit sa barangay kay tungod depende abi na mo sa number of days nga treatment period. So ang case lagi na evaluate kung di na siya nahulog. Di siya nahulog sa level sang offense nga pwede i-charge sa iya. So tungod sila ang tawag nga reglementary period. Amo na yung rason nga na release. Pero until now, depende mo sa pamilya ka. So, pamilya, kung nga mag-move sa pag-file sa kaso, kaya man, trabahan na Action Eric, sinikon malala ang igo. Bisa ng pamilya, ma-file sa kaso, gambali ng pulis, hindi tayo nag-file kaso, minsan hindi kagwa-gurong ibong
nga ang pasyente. Gani. Ang siling na yun nila sa mga iba nga daw ginamalis ng pulis nga daw yung pulis nga hindi mag-file kaso. Tingnan Hindi kita man. kakato sa ato Oo. in-explikaran na ito na malo ka mo. Oo. Sa totoo lang, damo na kakatabo mo nga file kaso pulis sabi halimbawa frustrated homicide. Kasi may commotion antes nagtabo. Dason, pag-file kaso 3 kadlaw, ang pasyente na patay. Oo. Liwat daw naman to, kasi homicide gid ang kaso, kasi napatay mo. Correct. Mo na nga siling ko sa ila, mo na nga ginahulat ina, na makagwa na lang, kag i-file lang regular filing. Oo. Kasi ang status sang pasyente. Kaya siling ko nakabase man na sa panabi mo sa tawag sinigani medical certificate bala. Doctor certificate kung isa ka ano na ang nabutang na kung halimbawa 3 bulan. So serious physical injuries. Correct. Pero kung nakabutang mo na ng mga tag-isa kasimana, this slight physical injuries mo silingon gamay lang ang kaso nga ma-file man dila kasi mo madyapo na ang basihan sa pag-evaluate sang fiscal sa prosecutor kung i-file na ang kaso. Correct. Tama na, Correct. Kasi may ibang ano dyan kasi hindi ikensinding, ito so dapat pa insindihon gid sila. Gani, mante mo man na pagkatapos na nga kansindin ito mo nagalisan ko, tiwag kita da. Masibit ka pa ibuya ha. Sige, mo kasi Mati mo si Sir Wygit. yan ano magkasir nga ngayon at kasi mo advice na daw kasi kung bulo ka ining mga ginambal ko sa inyo. Kulang na lang gina ang akon ang lisensya mo pare-pareho na sa mga abogado galing ka license sila ya. Do attorney's fee na muna. Sige, mahal na. Correct. So, bakit malwan ako nga tao? Hindi ko ya dalok-dalok sa akon nga nabalaan kasi ang nabalaan ko nga kinuhaan ko man sa iba kopyahan ko malang. Share ko man. Pwerte. Ito, share ko. Ang ginadvice ko sa inyo, kinopyahan ko lang actually regla. Ay, dumahuya. Mantas na nga. Sabi na ko lolay, kaya na siya ka kulang na siya sutana. Kaya ka namin. Ayo di purma. Ay, pwerte. Wala na darasa. Patato yung isang ngaymo nga report na lang. Ikaw na mo kung ginabalaan. Pero ang lingko, ina siya ginadvice ko sa inyo. Para sa kayuhan nyo na. Para sa kayuhan nyo na. Pag ma-intindihan man nilang layi once and for all. Pero ito sang isa libla ka yang bata blan na dakpan sa bypass operation. Oo, te. Kaya may otod siya nga to sa Kuwait. Oo. To sa ako niya, Jer, may kilala ka nga abogado nga pwede ta, Jer, kuha. Kay ang apon nga utod mo ang mga gasto. Okay. Para sa bata mo, lingko, niya, singa, te. Lingko, grabe mo, silingko, mayos na ito, bata mo. Hindi mo na lang ko pagpensahan, anay. Number 1, acceptance sa abogado nga daan, 50 mil na guro pinakadubo. Kada hearing mo, ba, kasi 3 mil o kung mga 5 mil, be. Okay. Siwag na bala ko na sa nung hearing. Dasol ko mapirdi ganina sa hearing, kasi kung nga bypass ato kag mabako ni ebidensya. No bill pa na. na. Ti masiling man ang abogado nga tiwa sa mahimo kasi bako ni ebidensya. Pero ang kwarta niyo ya purada na. Turnaw na. Number 2, kung halimbawa magkagwa agi man na yung bata, halimbawa kung maglaog mo ikamuskaso. Siling ko wala na siya Japon niya nagtadlong kay nga wala na siya sa disiplina kay siya kay nga ginanuyo sa mo. Ginatolerate. Trip na sa pamilya nyo sa lingko ko na ara. Balo pa may once may adik sa isa ka pamilya. Tulol ba na? Correct. Mayo na nga to siya dito. At mayo kayo ni Mati man sila. Yan to siya ko. Hindi na mo magasto pa. Ay gasto nyo na das din tayo may aksipta. Sa tag nyo lang siya kung mga 20 mil. Kaya ganan siya pa kung 50 mil. Ayun, purma. Kayo nga advisor. Kanami advisor. Hindi lang. Kunwari ka di ganito yung ganang buhok mo na. Pero hindi si Axel Roger may mag-advise ni. At least na-intindihan mo nila, Jer. Oo,
kasi siling ko, balokan, so, hindi ko mo kabalaka. Kada Sabado, ara ko nasulong sa BNP. Kag ang subong pag-threat sa mga tao, nga, pagkatatar na sila, ang pagtatar sila, subong niya maayon agad. Good. Restoration and rehabilitation. Magsiling ka rehabilitation, itadlungon ng mga kunando ng mga nakraguba da. Restoration, ibalik na sila yan sa Ichakto. Correct. Walang palo sa gobyerno. Don't worry, importante na nga steady pulse. Amo na action na kanto sila madulong nga report kay na kanto ko to sa punta sa Bahog. Punta ka Bahog? Gisipiran ko sa isabla to kay mga kanto ko sa barber shop niya, mga polis ko no, gara pa kanto sa punta. Tigil kanto ko man to. Sa kanto ko to, nakasugata ko si Migo, tatong na itong may gas pressure, bla. Bili ko, sir, may pulis din nga naglabas, sir, nga patrol. Nga, oo. Ito kay kugira ko sa barbero, ito kay mapag-akuha ko sa buko ko, tane. Harara ko na niya, why, hinaway, tapos mag-asawa, o kaya nung kayo daw, niya nabing kwa siya, ambal mga itong mag-asawa nga, kasi yung tawag pulis nga mag-asawa, lang kami din yung ginawa, tawag ikbo yung pulis. Siling ko, ate, why magalis niya, ito ya. Ya pero may nya okay nya wa ito nya pero may ara daya lokos. Galasa na ng lokos ito sa rep. Ang mugin nga namian mo. Sige dito sir. Pawala ka kuno abi pawala ka wala. Bawa. Takilid man ko daw ka bulubugat man to dalon daw ga di ko ka hindi ko ka palimbang bla. Gani, mga bro, pero bali hawak mo. Di mo na sunod ka to. Ay, to slok sa kuan. Bukog ka lokos. Bulpin pa kadlagko katama ka to ka namin. Pero sa ko ay magluto ang lokos. Nya buat lang kaya daw okay pa. Ay berteo. Report. Ay, Diyos ko. Ika sa una sa mahita. Una sa lokos. Una sa aksyon. Ini si lokos. Sa Bacolod. Aksyon. Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Ay, patrol! Salamat gid sa report na aksyon na Radyo Orgote Bathor Yabet Live Report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita na aksyon Radyo Orgote ginadulong sa inyo sa kalawan sang DTX 500 Capsule para nga maging kompleto ang management sa inyo sining liver detox. Mag DTX 500 Capsule adlaw-adlaw. Ang DTX 500 Capsule may tawag nga detoxifying compounds. Bali nagatinlo sa sining dugo kagatay. Ining man ay mga active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Magamit dira kay Milaya Makirang, amaman kay Karen Hidlayan Romano, pamilya sa Nikas, ginatamya ka mo ni Safinas S. Chongtay. Sa kay Eb Smart na, may gabi. Sa kay Joy Sian. Sa kay Raymond. Kapaurok-urokin siya. Sa pamilya Villanueva, dira sa Mansilingan, tamya ka mo ni Aaron Ray Sigondino. Sa kay Junet Landa, mayang gabi. Sa kay Malix Oberas Tabi Franca. Sa kay Juan Roberto Nanet Dilioso Sr. Ara siya kapaurok-urokid. Si Henser Mumbai, may gabi lang dra, no? Si Jocelyn Kalamaan, check attendance lang. Si Toto Franco Villanueva Osorio. Sa Porok Mara, Madalagan, Lula Consing Dorias, Orixo Ugon, Brillantes Pamilya Link kay Tintin,
Suogon Brillantes. Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada ba nagapaurok-urok gido. Dira sa Maaw, Bago City, araman si Edwin or Erwin Gonzalez. Si Orlando Similiano, may gabida. Kag may nandara nga pagpaurok-urok. Lola Aida Bangkaya, Jerilyn Rigala, sakay Kapitan Chad Feria, Kagawad Joffrey Zapanta, Engineer Imboltorio Joseph, ginatamyaw ka mo ni Toto Action Percival Villamora. Sakay Sir Edwin Pineda, mayong gabi, kay Archie Disana, kay Toto Cyril Martir, baga paurok-uros Toto Cyril Martir, oh. Si Parita Hernando Aguisando, pare, that's life, ah. Buyong inis pare Hernando Nuno Aguisando mo. Dala sa kay Mrs. ya, kay Kumarita, sa Manuling, Kawayan, pamilya Aguisando, dala may gabi lang. Sa kay Milita Parker, Lelevet Ninya and family. Kami ako rin si Papa Greg, alin kay Marites Perdigin. Sa kay Maria Los Grijaldo Makunat, gapaurok-urok man. Sa kay Barry Colodo Itor Saita, sa La Carlota, mayang gabi. Sa kay Major Pobleo Doktora Plotenya, ang mapisan nga City Farm Marshal sa syudad sa Bacolod nga paurok-urok, si Major Boboy Plotenya, Fire Chief sang Bacolod. Sa kay E.G. Labni ko Labini, kapaurok-urok. Sa Victorina Heights, si Giovanni Mel, paring kinalong sa guys ng Tokyo, Japan, kay paring Nelberg Gatadlan, para siya kapaurok-urok kong parita. Si Alin Fernandez Caransialda, mayong gabigid. Kapaurok-urok si Glenn Lozana Ularte, Toto Fonsi Espino, ba? Kapaurok-urok mas Toto Fonsi Espino, ho? Sa kay Doktora Ginny B, watching from Barangay Cabog, salamat ngid. Salamat dala kay Doktora Jenny B. Si Khalil Failmano, si Kaloy Namlif, ba? Namlif, ha? Gapaurok-urok sa Action Night Patrol Program. Maninoy maing kag maninoy Charis Salvacion sa La Carlota mayong gabi. Agrocom Security Force assign nila sa Santa Clara si Jerry Pedrajas, Ronald Policarpio, James Vivanco, Jojo Giharo, kay Marcelino de la Cruz, kay Alfredo Aukiko. Gapaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Pamilya Mendoza sa Bantayan, Kabangkalan, kapaurok-urok man. Halin kay Dapoy ang Panamyaw. Sa kay Roming Guansonda sa Barangay Managuan family. Maman kay Manong Mario, kay Manang Linda Verdifrado dira sa may Florenceville. Panokoy, kapaurok-urok sila. Pamati sa Action Night Patrol Program. Sa Team B, Barangay Tanon, sa Barangay Panokoy, monitor sila. Si Toto Robles, si X44, kag si Jesse. Kagawad Peter Maymay Noble, ang panamyaw link kay William Frias, ang team leader sang Team B sang Barangay Tanod sa Barangay Pahanokoy. No? Sa katandans lang, John Dispues, kag pamilya Salido dira sa Isabela, alin kay Julius Salido ang panamyaw nga nagapaurok-urok man pamati sa Action Night Patrol Program. Kay Joji kag Othello Ramos, kay Inday Thea Marie Ramos and family, gapaurok-urok gid. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Halin sa report ni Aksyon Roger Gotib, balos ka report ni Aksyon na Percival Villamor. Kung nasa
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Action Percival, line number 3 sa report. First, may gabi, please come in. Mayang gabi, Action Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Valladolid na Negros Occidental Police Station nagkandak kaina mga alas 2 sang hapon sa ginatawag nga random drug testing. Nga ginpatigayon man sang Negros Occidental Police Office kaina sang hapon. Sa pagpamuno man ni Police Captain Joseph D. Katuninan nagsugod ang among drug testing upod ang mga personel kag ang mga non-uniform police sa paghatag ukon sa pagpatuman sini sang random drug testing sa amo nga station. So ang tanan nga mga pulis ginapaidalom sa pag-check up sa mag-cleansing sa ginatawag nga drug testing sa aton nga pulis sa Negros Occidental. Ari ang interview sa kay Pulis Joseph D. Catudina, Chief of Police ng Valladolid, Negros Occidental. Random pictures at provincial crime laboratory office. Mga pinasubong ka mga police personnel, sir, ang nagpakuha sa random drug test, sir, labi na gid sa non-uniform police, sir. Yes, trained for the PISOC and the member of the Valladolid Municipal Police Station and the OLP. All in all, we have to conduct report to the person. So, tanan, sir, nakakuha na gid sa tanan, sir? Yes, nakakuha kita ng when later on nag-proceed naman siya to the next police station to Bangkata sa drug testing. Okay. Sige, sir, madamogid nga salamat kag mayong gabi. Yes, mayong gabi man action Percival Bilamor sa pag-interview kag gabal ka sa aton nga pag-taningwa sa aton sa aton nga ginatawag na enhanced revitalized and build internal cleansing strategy. So this drug test will be have a good result for this person. So mga to ang tingog ni Police Joseph D. Katunina, Chief of Police nga Banwa sang Valladolid sa pagpatuman ukon sa pagkandak sang drug testing sinigid lamang nga hapon alas 2. Gikan diri sa Valladolid Police Station para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon. Action Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol. Salamat gid Action Percival Bilamor. Ang balita na si Percival Bilamor ginadulong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Soap. May antibiotika pang depensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo batok sa mga katol-katol arikis, punggo, dalapa, ringworms, caspa, body odor, kag iban pa nga mga skin problems. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. May gabi nila kay Arcel Villarin. Actually, Rick, mo nasubong kabatan sa Bacolod. Nilang hapon, ginkawat cellphone sang wife ko. Dira sa LCC main. Friendship, good luck sa kawatan. Siling ni, ako niya. Pajak patay sa kawatan si Mrs. Mo nakuhaan yung cellphone niya, kawatirin ko sa dasig pali sa alas 4 manong may gabi nila kay Ariel Adjon kag kay Irene Adjon dapat urok-urok isla pamatialin kay Ariliano Adjon. Resulta sang loto unahon ko 658. Ang 658 nga loto jackpot prize way gyapon sa mga nakakuha Purting dakuha na 287.1 million pesos. Resulta 658, 57, 30, 7, 29, 40, 13. Again, 57,
37, 29, 40, 13. Resulta naman sa Lotto 649 jackpot prize, wala sa manakakuha 32.4 million pesos. Resulta 22, 27, 48, 17, 36, 34. Again, 22, 27, 48, 17, 36, 34. Resulta naman sa Lotto 642 ang jackpot prize, wala sa manakakuha 28.7 million pesos. Resulta 642, 10, 28, 32, 33, 36, 21. Again, 10, 28, 32, 33, 36, 21. May gabi dira sa kay Ellsworth Edward Togado Medina. Gapa urok-urok kid sa Action Night Patrol Program. Si Mamang Junior, greet ko lang halin kay Bagyo. Si Lini Arcel Villarenay, puerti ability. Balik kita when we come back, balik ka report ni Action dyan. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang balitang This ito. is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the Barangay Captain, Barangay Health Workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease.
tamang paraan ng Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani... Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik din sa ato sa Balagan Balikata si Aksyon na dyan diya sa Patrol 3 na wala patrol. Sa natipon niya sili nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sini kapulisan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Dahil sa Aksyon dyan diya sa Balagan Report, John Pescamac. Aksyon ay nagkasasa sa kabaybas operation ang mga kapulisan sa police station number 7. Sinigilamang nga po mismo sa area sa Barangay Hermelinda Home sa Copinis sang Barangay Mansilingan. Sunod sang Bacol ko sa rin nadakpan rin nila isa ni 37 anyos nga lalaki. Gingkilala naman ni kay Ryan Magbanwa, residente mismo sa Punta Raimondo Street, Hermelinda Home Subdivision, Barangay Mansilingan, sunod sang Bacolod. Sunod din kay Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang officer in charge sa police station number 7 o ginagabit nila ini bilang street level target ining si Magbanwa. Action Eric na recover sa ginpatigay nga bypass operation ang tatlo taradri ka mga sachet sa suspected shabu ng ginabulabanta nagabugat 3 ka gramos kag may estimated market value nga 27,000 ka pesos. May 500 pesos man nga na kwarta nga na-recover sa posisyon. Isa pag ka improvised tutor nga posible na pagpayad ni Abalayan ginagamit sining ni Magbanwa sa pagsuyop sa illegal naman nga droga. Si Magbanwa ang preso karon sa custodial facility sa police station number 7 kaya natala na ini pasakaas ang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumit sa pagupot kay Baulia sa giksa naman o sa illegal nga droga. Sa dugang pagit nga balita, isa dari lalaki nga may kaso nga warrant of arrest ang gindakop siyang mga kapulisan sa police station number 5 aksyon na Erika. Gusto rin ining 38 anyos nga lalaki, actually kasado ini siya. Resident isang Banwa sang Kawayan ang nadakpan pagi naman sa pag-service ng warrant of arrest na alas 10:20 kay naginamang sang aga sa area sa Barangay Hall sang Barangay Alangilan sunod sang Bacolod. Ang nag-survey sining warrant of arrest ang katapo mismo sang Criminal Investigation and Detection Group kung CIDG Bacolod kagang katapo naman sang Police Station number 5. Ining warrant of arrest ang gipapanahog ni Honorable Judge Rodney Magbanwa sa Regional Trial Court Branch 61 sa sunod sang Kamangkalati may piyat sa ini Disyembre 10, 2018 sa kaso naman nga rape. Mga balita gikan sa bato. Tandaan mga kagsyon nga isa sa malasyon sa pagtuga sa baratihan sa aton lawas sa mga paguyang o kunang paglubo sa aton immune function. Ang mahigko nga kolon kagang irregular nga pagpagbuhat. Ang higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa paggawa sa aton immune function. Ang dapat timuon, simple lamang mga kagsyon, papaskugon kag pasanyugon ang inyo immune function paagi sa ano nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the best acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa rin magkaroon magmakalas ng Super Fiber ang gabatinuan ang inyong colon kag malikaw kamo sa anuman nga mabalitian. Ini mahimo makala mismo sina klinika sa Life Extension Clinic na amtang sa tupagi lamang sa DHA tunga-tunga sang Dalan Galo kag Burgos Lacson Surat sang Bacolod. Rekta sa bato nagtaglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radyo.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Light ka. Salamat dyan, mga kabidira sa kay Engineer Manuel Mawi Miraflores Cuales and family. Padayon pa nga nagapurok-urok sa atong siningapag pangalaga. Kiss me goodbye, kiss me good night. Sa liwat pagi sinimano nagsulat patrol program Martes nga edisyon magtakop ini temporaryo. Balik ini buwas Miyerkules, same time, same station. Ato sa nga mapatrol unit reporters in action nga napalagad karon nga gabi. Aksyon Roger Gutib, Percival Binamor, Aksyon Jan Diaz. Nani karang mga kapiloto sa Patrol 3 Nevada Patrol, News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Balagay Talok Sunod sang Bako, si Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suway, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mong station manager, Aksyon na Magbanwa, Production Chief, News Director Action Rex Cantong, ang inyulagad ng Kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, yung magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, sa inyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo, sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting